Ladies and gentlemen, please put your hands together for Igwe Henry. E no easy to do show. Madam, only God know wetin this boy don face. I no dey there when they plan am, but I know wetin he don face. Me, I do show for VI. After the show, na usher give me transfer money go house o. Oga, e no easy o. So if you see all these boys wey dey do show, I dey fear them, I dey respect them, I dey sometimes go ask, how una take dey do am? E hard o, and country come go hard join. And wetin come pain me, Lagos, we like enjoyment. Oga mi, the way I take fear Yoruba people, common Children's Day, Children's Day, hotel for Lagos fully booked. Who lodge? Who lodge? Na children. Jesus. Ha! Na wow! For this country, ah no. I don dey want, I don tell myself say I no want to associate with poor people again. Oga, avoid poor people o, because the way they dey think, you know say Nigerians, poor men dey too superstitious. Poor men, na only rich man, rich man go dey im palm dey itch am. You go don call. E fit be nature o. So I don't understand. My palm has been itching me. Im fellow rich man go say, when last did you go to visit your doctor? He go say, but it's been a while now. You go see the man go tell am say, come on, try and see your doctor often. Mr. James, you are bigger than this. Na rich men o, poor men. Their own fit be infection o. Yeah, yeah. Hey, this one man dey scratch me. Be like say money dey come o. E no get work o. Where the money wan come from? Na for rich men and poor men, I tell you say the difference between security guard and watch night, e different o. No let anybody deceive you, oga. Security guard, na those one for estate. When you come anytime, you meet them. 2 a.m., 3 a.m., you go meet them. Young guys, well kitted. They dey speak good English. If you come to say, who do you want to see? You go say, I want to see Mr. James. Does he know we are coming? Or is he expecting you? You go say, yes, we are calling. Ask him to call us so that we can assess you. Simple. That's Nigeria. That's security guard. Watch night. My area, Shomolu, full street wey carry house number 1, number 2, reach house number 100. Only one man go dey guide am. And wetin dey tire me, dem can old from 65, 70, 75. Once 10 knack, they dey like 200 meters away from the gate. You go knock tire o. The gate of the street, count, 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 count. You go know, you go come see the guy. Dey struggle, dey come from distance. Only him, na so he go dey come. E go take am like 20 minutes take reach where you dey. See am, see gate, see you. You go still carry torch dey punch your eye. Who be this? You go say, na me, na me. Say who? Igwe Henry. Which Igwe Henry? The one wey dey stay for number 12. Oh, na you. Ah, sorry, I no know say na you. Wait, make I go bring key. Eh? Eh? How? And I tell you here, ladies and gentlemen, sir, I don dey talk this thing. I'm so disappointed in one set of people. I'm disappointed in witches and wizards. If you dey say you be winch, I'm so disappointed in you. Wetin be your work? Country dey spoil, una no fit do anything. Una dey disturb innocent people. Wetin go pain me? One Alhaja wey dey my compound, we no know say na winch. Just because say im grandson, dem no let am watch TV. One of the tenants no dey let am watch TV for house. He go report for their witch coven, dem blow the TV. Winch, eh? And wetin dey pain me? If wetin concern me, na true o. If you be winch here, na joke o. Madam, the way I see the way they dey look me so, say, eh, it's really. So, but wetin dey pain me? Okay, you don see where oyibo winch dey confess. Very sweet. You no go know say na winch. Na when you dey watch the program, na you go say, eh, wait o, this woman na winch o. E dey confess o. Go see am. Very sweet. You go say, oh my God, actually, I don't know what came of me. I just saw myself doing the unbelievable. I killed a lot of people. My God. You go even see who you don kill im family member. Go say, oh, we are sorry. And he kill family member o. But Nigerian witch, why e be say if Nigerian witch wan confess, if dem no sit down like this, dem no dey confess. You go see that dem must put one hand like this, carry head. The next thing wey you go hear, na me o, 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 na you wetin? Na me o, na me blow the transformer wey dey Igwe Henry Street o, na me o. Wetin? Na someone confess one day, na me o, na me o, na me o, na me remove subsidy for fuel o. Na we say you dey craze. We know who do that one, no be. Very crazy set of this country. Everything don scatter, everything. I don't understand where we dey go. Now they don talk, sir. I say something. This one I always say everywhere I go. I love the Igbos. This guy na Igbo guy. I know the kind brain wey go don use for this show. Where we or other people fit dey do, where fit no fit match him own because na Igbo guy. If you're a Igbo man or woman here, please put your hands together for yourself. Watch Lots of Love on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Love. Let's make your day.